Канашри транспортпа энергетика техникумӗ 1936 ҫулта йӗркеленнӗ. 85 ҫул хушшинче вӑл ахаль шкултан техникума ҫитнӗ. Ял хуҫалӑхӗ валли хатӗрлекен пӗлӳ ҫурчӗ ҫӗршыва тивӗҫлӗ 80 пине яхӑн ӑста хатӗрлесе кӑларнӑ. Иван Илларионов вунӑ ҫул студентсене вӗрентет. Ӗҫе юратса тусан ҫеҫ ҫитӗнӳ тума пулать тет вӑл. Ахальтен мар ӗҫри хастарлӑхшӑн вӑл хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. Техникумра эпӗ уже вуннӑмӗш ҫул ӗҫлетӗп. Техникумра ӗҫлеме питӗ килӗшет. Пӗтӗм коллектив пулӑшса пыраҫ, ӑнлантарса пыраҫ. И ку техникумсӑр эпӗ уже хам пурнӑҫа, наверное, уже урӑхла пӗлейместӗп. Ҫитес вӑхӑтра техникум ҫумӗнче икӗ лаборатори уҫӑлать. Малашне вӗренекенсем пухнӑ пӗлӗве ӗҫре те усӑ курма пултарӗҫ. Пултаруллӑ та хастар яш-кӗрӗме вӗренӳре аталанма патшалӑх яланах пулӑшма хатӗр. Самаях техникума пулӑшса пыратпӑр. Калӑпӑр, ҫитес вӑхӑтра кунта пур лабораторисем ҫумне тата икӗ ятарлӑ лаборатори хутшӑнӗ хысна енӗпе пулӑшнипе. Мӗншӗн тесен ҫак лабораторисем, паллах ӗнтӗ, паянхи вӗренекенсене вӗсен пӗлӗвӗсене лайӑхрах илме май парӗ тата ҫак пӗлӳсене ӗнтӗ практика енӗпе тивӗҫтерсе ӗҫе пырсан тӳрех специалист пулса ӗҫлеме май парса пырӗ. Йӑла-йӗркесенчен ҫӗнӗлӗх патне. Ку вӗренӳ ҫурчӗн девизӗ. Чӑваш ҫӗрӗ яланах сумлӑ маҫтӑрсемпе палӑрнӑ, халӑх вара ӗҫченлӗхпе. Халӗ вара ҫак йӑлана Канашри транспортпа энергетика техникумӗ тытса пырать те. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Сергей Емельянов.